Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan nin Sabado. Pitsa 8 na po kita. Kana bulan nin Mayo. Taon 2021. Salado Technical Engineer James Oko ang sa kuyang partner digdi. Yaon man si Aldrin Orlanda sa Lado Technical. Sa transmitter site, yaon duman si Engineer Lindon Turalio. And sa tuyang PSG duman, si Jimmy Guanson. Asin sa tuyang mga pag-iriba. Siring man po sa tuyang pong pag-akseptar ni na mga text messages, hali po sa mga parantabay, sa sendama ng mga greetings, reaksyon, opinion, mga pangapudan, sa laog kan sa tuya pong programa. I-text lang sa text line number 0948-241-7675. Sharing man sa tuya mga Facebook Live viewers, kung niguamang kamong mga messages, ipaabot lang po. Sa tuyang Facebook Live, sa Facebook page kan RPNDCK ay naka-live stream po kita. And nadadalang kita sa YouTube, sa Twitter, RPNDCK ay iriga lang po. Ang sa indong i-type, i-click, sa indong madadala ng mga programa kan RPNDCK ay. Salamat na maray kay Engineer James Oko ang sa kuyang partner. Mga tugang sa nagluwas na informasyon na naman. Igwa po da ang anong apod kani igwa da ang 15 minor de edad ang na-rescue. Na-rescue po kan mga otoridad. Hali isa sarong sex din sa Laucan na probinsya po ng Camarines Sur. And pasalamat po kita at naisalbar ang mga minor de edad na ini. Nangorog na ang sinasabing igwada ang 5 anyos pangani da. Na ibinubugaw kan mga demonyo. Asin kasabwat pa ni bang mga magurang kan mga minor de edad. Na-consent po inaiselbar na rescue kan mga otoridad ang 15 minor de edad sa sarong 6 din. Duman sa sitio Burabod, Barangay San Antonio, Bonbon, Camarines Sur. Siguro ining lugar na ini medyo rurlublob ng lugar. Alagad may internet connection. Ibinibinta kaya ni sa mga foreigner na mga minor de edad na pinagpapahuba ukas maatubang sa camera asin kung ano-anong babuyan na ginigibo kan sa mga minor de edad kan mga tarantado, mga walang hiya, mga walang hiyang walang kaluluwa na mga nagre-recruit po kayo ni sa mga minor de edad para i-transaction sa cyber. Bako pong suba-suba ining cybercrime na ini. Asin bakong suba-subang krimen ang child trafficking na pinagkakapirakan kan mga demonyong ito na inbuelto sa child trafficking. Dapat mga imbuelto na nag-recruit kan mga minor de edad na ini, pati ang mga magurang idamay sa kaso. Dahil pwede po irason na dahil sa sobrang pagtiyo sa panahon na ini,
Ilaladlad na ang hawak kan mga minor de edad na ini sa mga manyakis man na mga parokyano kan mga sindikatong ini para sana magkaamal ni na dolyar dako lang nga pirak. Sa informasyon po, hali ki Police Lieutenant Tanghilo Babagay kan Cybercrime PRO 5. Sinabi kini na tulos na nagasagibo nin operasyon ang mga otoridad matapos maaraman ang subuot nangyayaring child trafficking sa naunambitan na pong lugar. Enot po digdi, dati na subuot na minomonitor kan Australian government ang nasabing child pornography asin na ipinaabot man ini po sa kaaraman kan Women's Children's Protections Desk. Ulit digdi po tulos na nagsararamog ang pwersa kan manlaylay ng mga ahensya para isagibo ang operasyon na kung saan igwang 16 years old na minor de edad na kung saan iligtas sa mga biktima asin igwapang mas sa hubin ang edad. Sigun sa pulis, opisyal mismong ang mga kapamilya kaini inbilto sa pagbubugaw sa mga manyakis man asin may sakunihong mga suki na mga Australiano na nagbabayad ni na dakulang kantidad para sa nailantad ang mga putot na pagkabuhay asin ikinabuhay ka na mga biktima. Nailing ng katarantaduan ini kanibang mga lukutoy na ini po. Kung anong klaseng utok ang igwa ang mga kapamilya asin man ibang tao na iyo po nag-recruit para darahon sa peligro ang mga minor de edad. Na daim ninda aram kung ano ang siguro daim ninda aram kan mga biktima. Kung ano ang nangyayari sa pinapagibo sa senda na magpara paikul-ikulon sa tubangan kan manyakis na mga suking mga parokyano nga Australiano. Asin ipinagbubuklad ang senda nga hawak. Na-recover po sa pinangyarihan ang dahil po ini sa mga sinasabing kapagtiusan. Kaya inaresto po ang 4 na suspect. Inako kan mga ini na nagibo lang daninda ang nasiring na krimen dahil sa sobrang kagutuman asin man kapagtiusan. Bako niyan rason, abang kukusog pa kan mga suspek na ini. Tapos sasabihon, mayong ingka, mayong ikadakol pong paagi. Para mabuhay, digdi sa ibabaw kang kinaban. Ano man ta ibugaw mo pa an sa imong kapamilya, an sa imong aki, na mga minor de edad, na piyestahan kan mga mata, kan mga manyakis, may sakunihong mga customer na nagdadalan kayo ni sa online. Sa kayo ni pinagkakapirakan pa ini kan mga manyakis man na mga foreigner. Tapag nakuana ang mga hawak asin putot na mga pagkabuhay asin ikinabuhay asin hawakan na mga biktima, ipinapabakal man inda iniyo. Kaya nagiging sindikato ang dalagan kan na transaksyon. Na-recover po sa pinangyarihan ang mga cellphone, laptops, asin iba pang klase kan mga electronic devices na ginagamit kan mga suspect sa inapod na pornografiya. Sa ngunyan po, nasa kustodiya na kan DSWD for counseling ang na-rescue na mga minor de edad para sa gigibo na evaluation kasumpay ka nasabi ng kaso. Dapat mataan po ng hustisya ini.
Dahil dapat patawaron nigdian magurang na inbiltuman sa pagabugaw pa kan sa indang mga aki. Puro Diyos puro santo tayo. Ano na tayo? Oy, good morning kay Ramon Gomez sa Valenzuela. Happy annual barangay fiesta sa mga taga San Miguel, Iriga City. Happy fiesta po sa endo dyan. And kay Herman ng Milani Mendoza, hello my brother. Kadakol hearts like siya. Thank you so much for watching. Si Mr. Jose Alvaro Borromeo, hello po sir. Good morning. Thank you so much for watching. Ini po kayang araw po kaning klaseng krimen, bako ining sumasuba. Para sa kuya, grabe ini. Dahil man pwedeng padatulanan po kapag tiusan. Dahil po kawawa naman po, garo nakakahirak man po baga sa mga biktima. Lalo na pag nagdaraga na ang mga ini o nagpamilya, baka pagparasumbatan ini. Kana magiging agom, pagparabulihong kan sa indang magiging mga kaklasmate pag nailantad ang sa indang pagkatao na naimbilto. Lalo ng iskandaloso ini, tapi grade ba ya itong lugar? Simpre po ibubulihon sinda. Garuman sana naputulan ng hinango sa sin na puturo ang mga minor de edad na ni kan mga tarantado man ang mga magurang. Asin iba pang mga pastidyo, asin mga magagaling sa kawalang hiyaan ng mga illegal na transaksyon sa child trafficking or cybercrime na inaapod. Para sa moya ang child trafficking sa ropong malupit na klase ng krimen laban sa mga minor de edad o kakian. Lalo na itong mga babae. Minsan nga ni, gwapang mga minor de edad na lalaki, iuman. Taigwama na mga bading na mga foreigner na mas nag-i-enjoy sinda sa mga arog po kaning klaseng palabas. Tinatanggalan nindaan mga minor de edad nin diretso sa pamilyar sa sendang mga lugar, asin puturo, na ang mga minor de edad na ini, sa uhubin pa sana, pinagkakapirakan na kansendang kapamilya. Kaya makairak-hirak man, ta mga uslaon asin ugakon ang mga naimbiltong magurang. Dapat paguntugon ang mga apayukan na mga magurang na ini. Dahil pwede digdang pahirak-hirak pati, kung pwede boss ngalan ang mga magurang na igwapong siring kayo yung malupit. Kalupit na garuman sana dinaraninda sa impyerno ang sa nga mga minor de edad na aki. Ang mga nakakamati o eksperyensya nga mga minor de edad sa child trafficking po, makahirak-hirak tabubulihon ini. Kana ibang mga nakaaram sa sinambit ng pangyayari. Sindaan kumbaga sa madusa o mapinitin siya. Arog kan sarong uripon na may kadikito na sanang pag-asa o paglaom na may niya, kung baga sa sa diri niya, kung paano niya maklinsing o malinigan sa siring po kaning klaseng pangyayari. Taan na hubito kan child trafficking para sa tuya, para sa samuya, sarong exploitation po ini. Sa pagpapatrabaho o anti-child labor lungani pa ini. Para sa exploitation sexual na inaapod. Arog kan garuman sana prostitusyon asin
pornografiya or pornography, asin sa iba pang katuyuhan, arog kan mga illegal adoption, mga organ trading, ibinibinta nindaan na ikinabuhay kan mga putot na mga biktima. Sa mga manyakis, may sakunehong mga customer na mga foreigner. Ta nag-i-enjoy. Ang mga lukutoy man ang mga demonyong ini. Asin na karibay po ang dakulang kantidad. May maraot po kayang epekto ang trafficking sa mga nagiging biktima. Nababara nga po ini sa tulong klase physical, psychology, asin man sosyal. Makakaray na maaraman an na mga ini. Tangarig maintindihan, kinakaipon magsayararon po sinda sinapod na counseling para at least daiman gayo madurog ang sa indang puso. Kung tano to may mga tao na nag-i-involve sa child trafficking, asin mga magurang na nagkukonsente na ibinta nindaan sa indang kapamilya. Sarong klaseng malupit na klase po nin krimen na nagbabayular sa diretso kan mga minor de edad o kakiya na ini. Na ang nakadaklan na nakaka-experience ka ini, lalo na kung may physical ng kontak, pwedeng makamati ninhilang. Pwede kang makaigwaning AIDS or HIV or sexual transmitted disease kung nagkaigwalalo nin inapod na physical contact or intercourse. Nagiging bagsak na hawak sa abusong sexual. Asin minsan po, kung igwa ka pang nako ang sadista, inay ko po, kinukulga na pinapadroga pa. Inay ko po, makairak-irak ang nagiging sitwasyon, kan nagiging kidnapping, or nakikidnap or nare-recruit kan child trafficking kan mga sindikatong ini. Kaya ang mga sindikatong inbilto digdi makairak-hirak man nagadanon makauuya man pong buhayon. Iya po ba? Tama po tama na sir. Ang mga nag-iimbulto baga sa sa mga child trafficking, lalo na ibinibinta ninda sa indang mga putot pang ikinabuhay sa mga suki ninda. Nakakairak man garada noon, kundi nakaka-uyaman na buruhayon. Pambirang buhay tayo ni. Ano daw tayo may mga ninalang pang mga demonyo ang utok. As in may sa Lucifer na mga transaksyon. Pambirang buhay tayo ni. Bueno mga tugang, padagos-dagos kita sa satuya pong programa. Sana po dahil na makaruluwa sa karsil. Ano ang antay may bill ba ito? May bill recommended ba ito? Ini pong mga na-imbulto sa child trafficking. Sana maayo ng very bill ang arog kaning kaso Tangarig pong malapa sa karsil ang mga tarantadong na-imbulto sa bagay na ini. Makairak-irak pa ka na mga biktima. Sus Maria Josep kita. Pero permi nang may imprisonment ini.
Mga tugang sa satuyang pag-uulay-ulayan man dapit sa politika, garubaga kan nakaaging Mayo 6, nakulitan si dating Congressman Nonoy Andaya sa mga nagkapirama na miyembros ka na media na makukulit manggayod ka uunga sa nang unga. Hapot ka hapot kung ano siya madalagan pang gobernador ka na probinsya ng Camarines Sur. Sa dalagan baga kan si simbago ni Nonoy Andaya, garo nababaldi, asin na garo irritable, asin na garo disganado na. Naliwat siyang magkandidatong gobernador pagabot kan 2022 sa national and local election sa probinsya kang Camarines Sur. May mga pasabog pa nga ni dating congressman. Nadidisganar siya, naabo niya ng pagparakulito na sinirespeto naman daa kan iba. Tanagtaram na ngaya baga ngaya ko sa Indo na ako daay na makandidatong gobernador. Paurotro ngay kamong hapot kung ako ngaya makandidato pang gobernador. Ano ngay kamo nakakainsulto? Kahit ito pa pala niyang tinaram kung daay na ngay kumakandidatong gobernador. Daay pa ngay pala nito pigtutubudan. Dapat ngaya, kung ano man ngaya ang pigtaram ko, respetuho naman ngayon nindo. Asin, daay naman ngayon ko nindo pagparakuliton. Tinataram ko na baga ngaya. Ako ngaya, bakong pakipot. Bakit nga magtaram ka mo? Ako nagpapara sagin-sagin, nagpapara pakipot-kipot. Ito pala niya madalagan. Nagtaram na baga ngaya ko. Nadayan na ngaya ko makandidatong gobernador. Habo ko na ngaya. Inabot ko naman baga. Miski ngaya ang pagdalagan congressman sa 1st District, habo ko naman. Iyan kan Mayo 6 siya nagpa-interview sa nagkaperang membros kan medyang dahil na siya makandidato maski pa sa pagka-congressman o diputado sa 1st Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Tan rason niya, parehas man sana ngaya, manggana ako ng 3 terms sa pagka-congressman. O, pag mayo na nga ako sa pwesto, napod niya sa kuya, baga ex-congressman. Parehas man sana baga ngayon niya. Napod niya sa kuya, ex-congressman man. And then, inabot ko naman ngayaan, kumbaga sa kamurawayan kan na pagkabuhay, saka inaapod na success or inaapod na kasagkuran kan sa iyang karir sa politika, inabot ko naman baga ngayon, naging Deputy House Speaker na ngayon ko. Naging chairman naman baga ngayon ko kan poderosong committee, kan House of the Representative. Chairman kan Appropriation Committee. Naging floor majority leader or majority floor leader sa Congress. Haros naku ako na ngaya ang ambisyon ko sa politika kung tutuson. Kaya din naman nga ko nindo pagparakulito na harapot sa nang harapot kung ako ngaya makandidatong gobernador, taday na ngaya, ang simbag ko baga nga kahit tupan, tinaram ko. Paninindigon ko na ngayon. O kaya, kumbinsido kita sa mga politikong may sarong tataramon as in words or inaapod na words of honor. Na kung saan, ini pong dating congressman na ini, baga grabe ang hinanakit. Porque dahil na itataas ang billboard o karatolang yes, for Governor L, ang gusto kayo na sabihin na bugtak na, asin maitadtad na sa bilog na probinsya kang Camarines Sur ang mga billboard, ni VP Leni Robredo na sa iyang pigpaparatutulod na magkandidatong gobernadora kan probinsya kan Camarines Sur sa katagaro sinaway man. Kaya anggot siya duman sa sa tulong mga dayupot advisors ni VP Leni Robredo
nakansuod mga Mayo City, nagpa-interview na naman sa media. Ang sinabi na naman sa bandang hurikan sa iyang interview, madalaga na naman daw siyang congressman sa 1st District. Ano yung tagaro pabarabago nin statement? Paano tutubudan ang sarong araw kaning politiko na mayong sarong tataramon sa madaling sabi? Dapat gayod, kung ano na ang pigbutasan mong tataramon, panindugan mo na. Bakong pabari-bari kan paninindugan eh. Ang sabi dahil na mga kandidato, pati pagka-congressman, dahil nangeko ta, disganado na ang pati ngeko ta, mayo man niya naglalataw. Natultol na malaban sa mga Villaferte, sa probinsya, sa pagkagobernador. Ta si Leni man nga, si BP man nga yung pigkaulay mina, kan nakaagi pang Marso. Na nag-urulay na nga kami, siya na ngayon sa kuya nga yung susuportaran, dahil nga siya mga gastos. Sagot ko na ngayon ang pagkampanya sa 1st, 2nd, 3rd, and 4th, and 5th District. Sangunyan ngayon, madali na lamang ngayon ang reglamentary period or inaapod na filing kan paglipat ni voters registration period para maging legal ang sa iyang pagiging butante, as in pwedeng butuhan, as in pwedeng magbutong gobernador, pwede mag-governor, dahil maarog ka itong tugang ko, nasaro man niya yung dahil nagtubod nga sa advice ko, na-disqualify man nga baga, bigkasuaning disqualification kay ito ka nagkandidata sa pagka-congresswoman kayo diyan sa party ka na tercer distrito kan Camarines Sur. Abo ko ngayon maarog kaya. Ang barita ko kaya ngaya, si BP Leni, parehistro lang, nag-apply sana kanina apod na national ID sa PSA. Na ang gamit pagayod na address ni BP Leni, ining bago naman na address niya sa Magaraw, sa Karangkang, na garo iguaman siya diyang garo rest house na pigpatugdok. Pero itong paglipat, para maging botante or voters registration sa party kan COMELEC, dahil pag inigibo kan vice presidente. Na dahil niya man pwedeng pagparadiktahan, tas siya man siya magpaparadikta sa vice president. Ilihido bagang vice president ni si Leni Robredo. Didiktan mo sana na former ka congressman ka naman. Humalat ka. Bakong garo kinukulit mo, kaya nasusuya man po. Ini kayo tulong persona na madayo po ta sin-advisor ni BP Leni na dahil niya kaya nakakaulay si BP Leni poon pa kato magka-orulay sinta sa Manila. Tapig paparaharang man kaya ang mga magagayon niyang impormasyon na gustong ipaabot kay BP Leni. Kaya ning tulo, may mga piggaranan bagani, may gitsindaan na pigpaparatatsaran, pati na ang kukuda, garo na sakudkuda. No, nailang mo na yung mga terminong iyang kan dating congressman na ansa to yung paghiling sa mga naiilihir. Lalo na sa langkaw na posisyon, mga honorable. Kadipisil kadakol ang gustong maging honorable. Dakol gustong apodo na honorable, pero masakit po na maging sarong honorable sa kinaban man o sa nasyon kan Pilipinas. Tapig sasakitan mong marayan posisyon na iyan. Tapos, sa imong the way you talk, garo baga bakong panghonorable. Makon mo yan na inindang gitsin niyang ini. Kumbaga sa grabing kasuyaan niya. Na garo nahaharang sa iya pong mga call or gustong ipaabot na mensahe kay BP Leni. Taday niya da makulay kaulay. Igwa ning pigngarana na sa pang buyit na pati pagtimpla ning kape, pigtatatsaran, tabako madaning waiter, iyon na nagtitimplang kape sa enda. Naiko nga niya ako, ano na ni? Saka pati love life, bubulgar pa. Na dapat niya magbantay lang, bakong pati love life ngayon. Bakong ngayon, pati pagmamahal, pakiaraman pa. Alam mo, anong klase man na, anong connection man kayo ni? Porque dahil na
Porque nahaharangan sa imong komunikasyon. Pasiring ka na BP Lini, anggot ka duman sa tulong persona. Igwa pang inarana, nasa ropa. Na haros sa dukdukon niya, asin na haros sa abo niyang mahiling ta, haros da nagkakalintar, asin magkalakagaan sa iyang pagmati sa kaanggutan kan na mga ining. Ini, nagsisirbi ni. Nakakasirbi ini kay Vice President, tulong ini na mga dayupot. Pati biguti kan sarong dayupot na persona, gusto mo pang charanion. O nailing mo rin. Pang-honorable daw po ini yung arog ka ni mga statement kan dating congressman. Por Diyos por santo tayo. Naharos sa pati lablay, pati garo baga sinusurog mo na sabi mo, paninindugan mo na ikakampanya si BP Lini for governor. Pero naanggot ka man tagaro da ipa nagpapile ng paglipat ni na voters registration sa Magaraw para ma-qualified to run or to be voted and to be voted or to pwede magkandidato to vote and to be voted upon. Itong pwede siya magkandidato, pwede man siyang botuhan asin magboto. Garo arog ka yan. Para magkaigwang inaapod na garo inaapod na legally legal masunod ang legal requirements para sa sarong makandidato lalo na for governor. Asin an sa iyang paglipat ning residence. Tan residence baga ni BP Lini sa Naga City. Grabe amakon mo ning tulong ini mga dayupot ki BP Lini ta inapod niyang pulungo. Inapod niya pang garapata. Pang-honorable daw ning mga termino ini mga tugang. Ay na tayo, Diyos ko. Nagaruda uurubakan niyang garubatag. Ay uurubakan ko ngayon nagaro na mga batag. Ay na tayo. Ay inda. Mga taga First District na probinsya po ng Camarines Sur. Pati po da kaya mga dayopot na ini kay BP Lini, dapat da kaya da ini pagparaiba-iba ni BP Lini ta nakakaraot da sa imahin kan na sa tuya pong Vice President. Ano ta pakiaraman niya kagustuhan kan sa tuyang Vice President? Ano tagar gusto niya bagang diktahan ang sa tuyang si isay kama na madikta. Sa Vice President, na nakikisuyo ka gayod na gusto mo na makimahira ka sa Vice President na kairakan ka kan sa imong request na magdalagan siyang gobernador. Na mayo pangani lamang naiisipan ang Vice President kung siya magiging running mate niya sa kargong Vice Governor. Ang barita ko, may gusto man daw magpresentar na dati man na naging Vice Governor na si Ato Peña, na dahil pangani nagkakaurulay sa kasi BP Lini. Dahil mo pwedeng araman ang desisyon kan sa tuyang Vice President. Dahil mo siya pwedeng panginutan, asin dahil mo siya pwedeng butan. Kung na gusto niya magserbi ang tulong ining advisor sa iya, tamas nakakatabang ini kaysa sa imo. Tayo ka nagre-request ka sa naman. Porque dahil pa pala nakakapag transfer of voters registration po. Si Vice President, naarog na kayo sa imong aktwasyon. Mapa-interview ka na, pati muto-muto mo. Pati love life ka na sa tuya pong Vice President. Gusto mo pang pakiaraman. Pati ang mga hiro-hiro kan mga dayupot sa Vice President. Gusto mo pang turuyawon asin nahalion. Sa kataid kan Vice President, ang rason mo, nararawan ang imahin. Ang reputasyon kan sa tuyang Vice President. Nailan mo ng katarantaduhan po yan. Ta gusto mong pagparamamandahan, pagparapanginutan asin na pati desisyon kan Vice President, sisay kama na gusto mo tulos na pag nagring ang telepono, simbagong ka. Gurano ka
Ikaman sana po kaya, asin iba pa. Diit sa naman, sabi mo nga ni, mayo man naglalataw na makusog asin maray na asin tultol na malaban sa mga Villaperte. Grabe ang kanggutan mo kaya sa mga Villaperte. Tadinaog ka. Kanakaaging eleksyon. Pero bako pong arog kayan ang nakikiulay, ang nagre-request, ang nakikisuyo, bakong arog kayan ang attitude. Tapos mamuto-muto ka, kaninot, kan May 6, ang sabi mo, abo mo talaga na magdalagang gobernur, kaya dahil ka na pagparakuliton, irespeto man ka. Hindi man kang ibang media, pagpaparakuliton man kayo gayon music. Nunoy andaya na kung malaban pang gobernur, nagtaram na baga ngaya kung dain ako malaban gobernur. Makulit man kaya ang ibang media. Tapos, irespeto man nga nindoan sa kuyang tinataram. As in, intindihon nindo. Na ako ngay dain na mga kandidatong gobernur, disganado na nga ni ngay ako. Tamayo ngayang naglalataw. And I will never fight. Na ako lang ngayon na naman. Malaban gobernur. Na ako na naman lang ngayon sa rusulo-sulong malaban. Namayo man niya kung nahiling na mga desidido na maglaban sa Villaperte. Ang nahiling ko lang ngayon, dapat lumaban si Leni Robredo. Kundi nga dahil ko nakakaulay po ang pangyakan Marso dahil nga kaning mga advisors ngayon ini na grabe ang kaanggutan niya sa mga advisors. Inapod na mga ni Nonoy, inapod na mga pulungo daa sa kagarapata. Unahiling mo na po yan. Imbis na tabangan ka kibibigan tulong ini na magkandidatong gobernur, dahil na baka itaram kan tulong ining pigaapod mong pulungo sa kagarapatay ngaya bipili magkandidato ka na lang daw ngayong presidente. Iyan ngayon sa mong makampanya sa imo padaog ngayon maarog ka ng mga termino na pati ngayon kaming dayupot sa imo as nagsisirbi sa imo tinitira pa ngaya in public ta nagpa-interview sa radyo. Ay ano na tayo, por Diyos y por Santo ay inda kung taano man ta arog na kanyang nangyayari kityo Nonoy na gusto mo palang proteksyonan asin protehiran ang imahin, dignidad, kredibilidad, pagkatao kan sa tuyang Vice President, pati love life. Ay ano na tayo, ta gusto pang pakiaraman na personal naman na bagay. Pati ining buyit na ining may bigote, siguro nasasapawan ka tamayo kang bigote, gusto mo pang tsaranion. O ito napapangirit lamang ang iba. Ay inda tayo. Ay inda tayo mga tugang. Nagkukulog lamang ang tulako. Pati ang gallbladder stone ko garo nag-ibot-ibot na bigla. Tagaro ko napapapos nga ke. Kan Mayo 6 kada akong nagkabirigla. Kan sa iyang pag-anunsyo. Kan sa iyang mga pigpasabog na mga bareta sa radyo asin sa mga taga-media sa siyudad ding Naga. Napatida sa pagka congressman dahil na siya kandidato tadisganado na nga ni po da siya. Lalo nang dahil naman da siya makandidato sa pagka-gobernador. Sumabil ta po kami. Pagkatapos lang ka na hanap buhay, ilawag talang na po sa tayo mga hanap buhay. Sa pagi ni Sir James sa Oko. Go ahead, sir. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka.
Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang programang ini hatod man sa Indo ni Kagawad Gali Bayos. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Kung ang hanap nindo ginhawang namamatean, Ramadama ang sagot dyan. Pinaghalo-halong herbal oil extract, arugan lemongrass, virgin coconut oil, neem tree, acapulco, bayabas, pandan, sampagita, asin menthol. Ang Ramadama katabang pag may kalintura, abok, sipon, kulog sa tulak, joint pain o kasukasuan, allergy, arthritis, back pain, muscle pain. Pwede man gamiton na repelang. Aprobado talaga bastang Ramadama Massage Oil ang kaiba. Epektibo na, barato pa. Ramadama is open for resellers and distributors. Just contact 0930-269-5362 or message at Facebook page Ramadama. Ang Ramadama Massage Oil available na sa mga binasunod na outlets. Sabula, King Remel Variety Store and SLBG Drug Store. Bato, Farmacia Nazarea. Buhi, Buhi Pharmacy asin Farmacia Nazarea. Baaw, Baaw Pharmacy asin Buhi Pharmacy. Sa Nabwa, AMF Diamond Pharmacy. Sa Naga, Tarian Pharmacy. Sa Pamplona, ACT Med Pharmacy. San Fernando, NTC Pharmacy. Sa Libmanan, Quintin and Queen Beauty Essentials. Sa Calabanga, Grand Central Drug Store. Sa Pili, Lisa Joyce Drug Store. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan, ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, ang pito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drills, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaonin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa. Magkaburunyo, Bicol, magkasararo, Bicol, pagtabang sa kawa, ang
mawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako nga pala si Nestor Libita, 40 years old, taga din sa Batangas City. Ay, ang problema ko talaga ay ang aking paningin at talagang malabo, lalo na pag ako nagdadrive sa gabi. Ay minsan ay narinig ko sa radyo yung iBerry. Ay sabi ko sa aking kaibigan ay ako'y ibili at nung nasubukan ko nga, abay nag-iba-iba ang aking paningin at ngayon ay kaya ko na magmaneho sa gabi. Ay talagang malaking pasalamat ko sa iBerry at malaking naitulong sa akin. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Noong April 3, 1995, idineklara ni Pangulong Fidel V. Ramos ang buwan ng Abril bilang Broadcasters Month. Arawin man o ulanin, sa digmaan at sa kapayapaan, sa tagumpay at sa pagkatalo, sa lungkot man o sa saya, sa hirap at sa ginhawa, mula sa lupa, sa dagat at kalangitan, nananatili sa himpapawid. Para sa inyo, ngayong Abril, ipagdiwang ang Broadcasters Month, isang serbisyo publiko mula sa KBP. Bueno mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Palayugan ko rin good morning. Si Pading Dan Bali kana Barangay Sanawan, Iriga City. Retired si Paring Dan retired SPO 4 kung di ko nasala. Padi, kumusta ko na lang ang sa imong pamilya? Sinsa sa imong aki na senior sa aki ko. Good morning na lang sa Indo dyan. Happy listening. And palayugan ko man po ning happy Mother's Day. Gabos na mga mami, gabos na mga mama, nanay, inay, ang mga apod sa mga mama, mami, sa mga nanay ng tahanan, nagsakripisyo sa mga aki, perming sakripisyadong mga misis. Happy Mother's Day sa gabos. Ali sa RPND si kayang pagbati. Sa agom ko, kay Mrs. Clemencia Balanglim, Happy Mother's Day, agom. I love you so much. Stay healthy, safety, and I love you. Mwah, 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 mwah. Ay, makonsuelo daw, Palitaan na may mga mami man po na yaon pa mga mister, maugmang marayan. Igwaman mami na mayong mister. Pero at least mami, ang importante, babae kaya dang mayong aki, dahil nakababalo sa pagiging mother kan sa nga ina. Pero happy Mother's Day sa Indo. Ay, Indo tayo. Kung ano-ano na naman ang totoo yung pakonsuelo. Sa mga Facebook Live viewers we kadakol heart si Irmanang Milani Mendoza, sa Cyprus. Happy Mother's Day kay Irmanang Monica Perique of Limassol, Cyprus. And, okay. Thank you, Sir James. Sa gabos na mga mother dyan, mami dyan sa Limassol, Cyprus. Happy Mother's Day to all of you there. Out there at Limassol, Cyprus. Stay safe. And God bless you all. More power. Isa pa, sabi ni Irmanang Melanie Mendoza, salamat. Ki Roderick Beltran, Happy Mother's Day man sa misis mo. Isa pa yun Happy Mother's Day daw kay Ate Clemen niya. Sabi ni Irmanang Monica and Melanie and Michelle Mendoza, Pasiti. Happy Mother's Day also. Happy Mother's Day kay Bina Obra. Ang magandang misis ni Paring Cha Bina Obra. Happy Mother's Day po. Ang mga misis ng tahanan, sila mga ilaw, sir? Ang mga lalaki, mga haligi ng tahanan. Ayan. Pabati po, Happy Mother's Day kay Socorro Rodriguez Yuloyo. Happy Mother's Day po.
and kay Rosalie Pascorativo, Irene Serdan Rodriguez, kay Elisa Mora Luzarita, Kagawad Ilma Dili Magaspi, Happy Mother's Day po sa inyong lahat. From especially daw kay Ate Clement Balanglim, sabi ni Hermanang Monica ang pagbati. Also watching Joylyn Ilisis Gayas. Thank you so much, ma'am. Kung mother na po ikaw, babatiin kita rin ng Happy Mother's Day, okay? Pero kung single pa, sorry hindi ko sinasadya. Ang gusto ko lang batiin yung mga mami talaga, ha? Oy, Happy Mother's Day to all mothers in the world. Bukas ba yun? Advance ang ating pagbati, At Happy Mother's Day kay Michelle Pasiti, Maureen Medroso, Maroa Yazero, Mary Joy, Happy Mother's Day sa inyo, mga sister natin. Pagbati sa amin lahat. Yan. Si Venus Prestado Bungay Salva also watching. Thank you so much, ma'am. Happy Mother's Day to you. And sabi ni Hermanang Maureen Medroso, thank you Ate Marisa sa pagbati at kay Kuya. At sa inyo rin, Happy Mother's Day. Okay? Happy Mother's Day rin kay Kagawad Aliyah of San Felipe, Naga City. Ang pinakamagayuno na maray, mabuot, maigos na barangay Kagawad kan San Felipe, Naga City, also watching and tuning in. Si Sir James Toriano Oco, ang sa ko yung partner digdi, binabati man ni Hermanang good morning. And good morning po, pakisabi, yan. Yun na, yun na. Tigano na ni Sir James, Hermana, pasabutan na ako. Oo. Happy Mother's Day din, ang pagbati from RPNDCKI family. And sorry kuya, hindi pa po ako mother. Ay, oo nga pala, sorry, Hermana. Oo nga. Single pa pala ito si Hermana, wala pang anak, ha. Pero Happy Mother's Day po sa lahat ng mga mothers, okay? Halik Hermana nga, Monica and Melanie and Tol na gustong magbati ng pinapaabot po ang pagbati sa Indo po. Pansa to yung mga Facebook Live viewers and mga listeners. Sa pigulay-ulayan ta po kasubago mga tugang, iguaman mga nagtitext, sabi ninda sa reaksyon, siya man lang nakakaaram na ma-gobernur si BP Lini. There is no other way to up my president, Leni Robredo. Siguro ang gusto sabihin, sinunoy siya naman niya nakakaaram na gobernadora si BP Lini. Ang gusto niya magpresidente siya. Yan, mga reaction Leni for president po kami. It's like Andaya is like Digong. He wants to have an Uragon opponent. It's a vice president choice, not of Kong Nonoy, to run as governor. Ano po? Si BP Lini po, tabi nag-inot na nagsabi na bukas ang sa iyang option for local position, tamas naugma siyang magserbi sa kasaralitan. Mayo, maloya na palan si Lando Andaya sa Camarines Sur, dahil na mga kandidatong gobernador. Sa bagay may sarong tataramon ini sa pagsayumang dahil na siya madalagan sa pagka-gobernador. Pero mayo lang po siyang sarong tataramon. Sabi niya, kan May 6 dahil na siya maran for congressman. Pagal na siya, disganado na. Pero kasod maran na naman da siya, madalaga na naman da ang congressman. Kaya mayong sarong tataramon.
gusto kaya ni Nonoy ang palabanon pagka-gobernador si BP Lini na sinasabing iyon na sa nadaan na pwedeng tultol na mga kandidato laban sa Villaferte. Tama yun na dang nahiling na tultol na kandidatong malaban sa mga Villaferte. Taaram ni Nonoy na daraog na taday nga ni da mayo. Abo niya man da magsulusulong maglaban sa Villaferte. Si Andaya da pa lang kaya masakit ng gumana sa pagkagobernador. Garo da po ini si Marrujas si Noynoy Aquino na nagpahunod si Marrujas para kay Noynoy Aquino pagka-presidente. Mala, dahil na lamang nakakagana si Marrujas. Pangyayari. Si Marrujas kay garuman kagingking na suwing hilahon. Medyo talaga ibano. Ano daw tigwang politikong masakit talagang manggana. Dawa po si BP Lini pa magkandidatong gobernador dahil man nakakasigurong magana sa Villaferte. Makangirit man daw po ining si Andaya. Kada ko lagi react. Garo ikasana ang may desisyon kan resulta sa 2022 eleksyon. Andaya. Sobra naman po ang kahambugan. Pangyayari. Si Nonoy po kaya, garo nababaldi. Taday pa daan nagtatransfer nin voters registration si BP Lini sa Magaraw. Baka nga madisqualify kung magkandidatong governor. Tamay mga period lang po yun. Paano po kaya ang determination kan residency kan kandidato? Kaya dapat Lini for president na sana, bakong for governor. Nasa duwa ng palapag, sarong tumbling na sana, presidente na. Yun pambira, no? Section 39, qualification and elective local officials must be a citizens of the Philippines. Registered voter in the barangay, municipality, city, or province, or in the case of a member of the Sangguniang Panlalawigan, Sangguniang Panglungsod, or Sangguniang Bayan, the district where he intends to be elected, a resident therein for at least 1 year, immediately preceding the day of the election, and able to read and write Filipino or any other local dialect or language or dialect. Yan po ali sa COMELEC. Sabi ni Julia, dapat palang kaya 1 year Anong bulang kita? Mayo, May, June, July, August, September, October, di 5 months. Matras kita. Marso, May, June, sala. Basta 1 year pa lang para ma-qualified na sa imong pag-transfer of voters registration and residency pa lang. Bueno, oras na alas 9:36 na po ni Naga. Sa mga Facebook Live viewers sa mga late tuners, late tuning, good morning na lang po. Iyo po, dapat magkandidato si BP Lini ng President ng Pilipinas. Sabi po yan ni Sir Jose Alvaro Borromeo. Thank you so much, sir, for your reaction. And si Sene.
Sabi ni Hermanang Monica Palansir, Jose Alvaro Borromeo, lagi ta kadang babatiin ta, always watching ka daw. Thank you, sir. Thank you. Pero medyo nagahangan sa to yung internet, ano? Dahil man, digdi lang siguro. Medyo, pasensya na po kamo, minsan ang internet connectivity, medyo naguluya-luya. Anyway, pasensya na po kamo minsan. Pero, yan, may mga nagpapabor po kaya na magkandidato na lang president po si BP Leni Robredo instead of governor. Lalo nang ang ma-endorse sa iya ang igot-igot na gustong magkampanya sa iya si Nonoy Andaya, kung ano-ano ng pagpaparataram against sa iya, pati sa tulo niyang advisors na gusto pang pakiaraman, asin inapod pang garapata, asin inapod pang mga ano na tong pagkaapod niya, grabe. Imbis na maugma, maanggot ito. Tama kon mong apodon mong pulungo ang tulong advisors, asin dayupot ki Vice President Leni. Inapod mo pang garapata, grabe ang kaanggutan mong nai-screen ang mga apod mo. Dahil katulos makadulok-dulok sa Vice Presidente. Ang Vice Presidente talaga, dahil mo basta yan madudulok, gwardyado man yan simpre. Pero proteksyonan man inda ang buhay kan sa tuyang Vice President. Garo man yan President, na palibot man yung mga nagbabantay. Tapig sisiguro kan mga iyan na at least maging ligtas pirmi nasa inda pong busing, di ba? Kaya imbis na kairakan ka, kan tulong ining dayupot na pirming kaulay-ulay kan Vice Presidente ta, pag naaramang ka ning inarapod mo sintang mga pulungo sa kagarapata, ay inda. Baka iyon magtaram kay Biping, dahil ka na daw ngayon magkandidatong gobernur. Tan maano sa imo padaog. Ang makampanya sa imo. Ay inda tayo, Diyos ko. Ano na nangyayari? Ano po? Nagkataranyog pati sa mga namamanwaan sa probinsya po nin Camarines Sur sa mga statement na ini akan dating congressman na igot-igot naman na marekutana na idisganar na tama lamang da nagbubutwang tultul na malaban sa Villaperte. Alangan man ako na naman niya magsulusulong lumaban. Dahil ngay ako. Tinataram ko na ngay respeto na ngay nindo. Na talagang dahil na ngay kumakandidatong gobernur. Pagabot kan 2022 election tayo. Inabot ko naman niya ang karahayan sa politika. Nagserbi naman niya ako. Kaya miski nga pag congressman dahil ako. O kasod maana naman. Kana interview siya, makandidato na naman ang congressman, kaya mayong sarong tataramon. Aram po nindo ang mga tao nagmamasid, nag-obserbar sa mga makarandidato na naman, sa mga politiko na naman, na mahagad ng mandato sa public, sa mga elektorado. Pero kan inot na pigbabasihan ngo niyan, simpre, ano ugali? Kan sarong kandidato, kung mabuot, kung bakong parabuntal, kung bakong maisog, kung maray asin makatao ang mga pagtaram, soft-spoken man, or malangkaw man na magtaram, pero at least mayong halong kabulastugan, mayong halong pangraraot o kumbaga sa pangdudok-dok sa sarong tao, tadawa pa paano, butan tibagayan. Kinulgan mo na ang buot, alangan man bumoto pa yun sa emo. Kaya siyempre, saro sa mga pagko-consider kan mga elektorado, ang mga ugali kan mga politiko. Kung makatao, makadiyos, mabuot, humilde, sinsirong kaulay, may sarong tataramon. Number 1 po pati ang sarong politiko na dapat igwang sarong tataramon. Takon bari-bari ang paninindugan, mangangako tapos mataram na daina, tapos iyo na naman. Tapos dain na naman, garo bawi, ano kapag ka ni? Bawi, maiyo mada ay nako, anggot ang mga tao.
Pag-arog ka ng sarong kandidatong mayong sarong tataramon, mayong paninindugan sa buhay. Kaya po, dahil pwedeng dirdiktahan lang ang Vice President. Dahil pwede po yan. Saka, padangat kan Vice President, as in tinitiwalaan yan mga taong ini, na mga advisors niyang ini. Mas tiwala ini kisa sa iya, na siya nakikiulay sa naman na butungon pababa ang Vice Presidente para kumandidato ng gobernador tamaga na. Dahil pangani, nakakasiguro, dahil pa nag-ieleksyon. Tapos, pigpapara, anggutan niya, itong tulot na pigpapara-screen daan mga apod niya sa telepono, sa cellphone, sa sa Vice President, dahil niya basta nakakaulay. Taday niya nga pwede pong, gusto niya direktan urulay ninda kan na Vice President. Dahil magparaagi sa mga alipuris ka ni, or sa mga staff ka ni, gusto niya, direkta lang sindang duwa lang mag-ulay-ulay ni BP Lini. Grabe man pong pagiging poderoso pag-arog na kaya ni Nonoy, di ba? Porki babae ang Vice Presidente gusto niya na sa naman pagdiktahan, dahil man po pwede yan. Magalat siya kung na rin siya gustong kaulayong kan Vice President, dahil niya pwede yan na diktahan. Bakong iya po. Kaya po ining mga bagay na ini, inda lang, kung magusto pa si Vice President na maki-iba-iba sa iya sa probinsya ng Camarines Sur or Tibaad, magtaram na ang Vice President, may pa, habang dahil pa man nagtatransfer of voters, magtaram na lagudan sa tuyang Vice President from his mouth mismo, hali sa sayang official statement, taan mga arog ni Nonoy Andaya, ralangkag ng maray, disganado na pating maray. Tangarig, malinawa na po, BP Lini, ma'am, magtaram ka na po. Tangarig, magkaigwa ng katuninungan man ni si Nonoy, tagarubagay ba na po ang mga tinataram ka ni, pati sa love life, nakakaabot na sa love life, ay inda tayo. Gusto na pati dang charaniyo ng bigote kan sa rumong staff dyan. Asin garuda akod-kuda ng kuko kan sa rumong staff dyan na grabing tatsar ka. Kaya pag naaraman po ini kan staff mo, baka maanggot ki Nonoy, kumbinsyong kang day ka na maglaban na Governor Lugod. Ano? So mga tugang, sa iba pa pong mga impormasyon na sa tuya pong napag-araman na milyon pang doses kan Sinovac AstraZeneca paabot, sabi po ni Senador Bongo. Inanunsyo po ni Senate Committee on Health and Democracy Chairman Senator Bongo inangasahan na pag-arabutan sa nasyon kan kadakol pang dosis nin COVID-19 vaccines ngunyan pong bulan para masigurong dakol pang Pilipino ang magkabarakunahan, partikular ang mga frontliners, vulnerable sectors. Sigon sa Senador, kasudma nag-abot ang 1.5 million doses kan Sinovac or Sinovac vaccines, as in 2 million doses kan AstraZeneca vaccines ngunyan man na Sabado. Sinabi po kan Senador na ini po ang welcome development, lalo po ang isinisilibrar ka nasyon ang Health Workers Day bilang pagbisto sa mahalagang papel kan modern day heroes asin sa indang kontribusyon sa global health crisis. Siniguro po ni Go na sa delivery kan karagdagan na dosis sa AstraZeneca vaccines, matatawanan na ni second dose, particular and medical frontliners, na nangaipuan po nin full protection ka nasabing bakuna. Sinabi niya na kung madadagdagan ang daily vaccination rate
mula sa presenteng 139,000 daily rate, mas kadakol po mga Pilipino ang mababakunahan asin mas mabilis tada pong ma-attain ang herd immunity sa community. Ayan. Ini po ang edad di 15 hasta 17 asin si 65 anyos pataas, tinutugutan naman na makaruluwas. Tinutugutan na kan gobyerno na makaruluwas ang mga edad 15 hasta 17 anyos asin 65 anyos pataas tangariga makapagparehistro sa Philippine Identification System sigon po ki Presidential Spokesperson Harry Roque. Nagatutugot man po ang IATF on Emerging Infectious Disease na makaluwas ang mga edad 15 hasta 17 anyos asin 65 anyos pataas para sa isinasagibong rehistrasyon ka National ID. Bagaman po ang pwedeng magparehistro sa online, ang magsunod na step, ang personal na pagpasiring sa sarong registration center para sa pagtaonin na biometric information asin pagpapakuha po nin retrato. Nainot na digdi, di po tinutugutan na makaluwas sa mga lugar na sakop kan Modified Enhanced Community Quarantine ang mga edad 18 pababa asin na 65 anyos pataas, apir na sana po kung mabakal nin mga panginutan ang mga pangangaipuhan o magmalaog sa trabaho. Ini po dang mga mapasaway na naman na dahil nagsusunod sa mga pagsulot ng pisma sa mga pampublikong lugar. Tatawan na sana po daning pismas ang mga individual na magkakasiritar o magkakadarakop na nagbayular sa health protocols. Sigon ki Senador Bongo, sa permiso ni Presidente Duterte, kinaulay niya si incoming PNP Chief Guillermo Ilyasar, asin man Trade Secretary Ramon Lopez tungkol digdi. Sinabi po ni Senador Go na napagkasurundan ninda ang tawanan na muna ninda pismas ang mga individual na maaresto bago ikulong. Pauliun asin malikturahan huli tabaad sa silda magkahawaan po ng COVID-19. Magigarumduman na kaitong Miyerkules nin Banggi, pinagamanduan po o pinagasugo ni Presidente Duterte na arestuhon na mga dae itultol na magsulot o magamit nin pismas asin ikurungkon sa kalabuso nin bali 9 na oras. Paliwanag kan opisyal, pwedeng mayong pambakalin pismas, asin pwede man po dang pasaway talaga, kaya din nagsusulot po nin pismas or igwaman na pismas da ipigbubugtak sa sendang nguso. Taminsan ang pismas bagayaon sa braso, kunday man yaon sa kuko. Kuya kung ani napupuot-puot naman po kasusulot ng pismas, sa totoo lang. Pero medyo masakit talaga iniyo kayong virus na inita dahil ka kanipahanguso hanggang sa madido ka. Kaya nakakatakot. Nakakatakot po ini yung virus na ini, asin totoo ning virus na ini. Kaya po dapat maglikay po talaga kita, asin magsunod. Lalo na sa karakanan, sa piyestahan, sa mga okasyon. Madali unda dyan ang hawaan ta, siyempre maaraling pismas na makarakan ba yan mga tao. Kung pwede, iwas-iwasan ta ng una ini. Igwada ang mga tugang parak, nagbintanin armas, tuda sa entrapment, hali sa Daragalbay, bulagta, sa gilid kan na tinampuan sa sarong pulis na nagbibenta sa buot nin illegal na mga badil
firearms or lost firearms matapos na magpalag asin na mabadil kan mga kabado man sana kay ni sa inilatag na entrapment operation sa Zona 4 sa barangay Banyag kan na banwaan ni Albay. Kasud mga aga napuruhan ni nabalas sa daghan asin iba pang parte kanawak an persona asin natulos na nagadaan an suspect na si Police Corporal Joel Islier Tualya, nakadestino sa Pulangi Municipal Police Station residente kan Zona 7 Barangay Busak, Libmanan, Camarines Sur. Sa report bandang alas 11:05 in pagkaga ikanasa po kan PNP IMEG Integrity Monitoring Enforcement Group Southern Luzon Bravo, Regional Drug Enforcement Unit 5, Provincial Intelligence Unit, Daraga Municipal Police Station, as in Regional Special Operations Unit 5 sa supervision ni Lieutenant Colonel Wilfredo C. Ang entrapment operation laban kay Corporal Tualya makalis na alokon asin bintan kani nin illegal na badil an sa iyang kabaro na nagsagin-sagin na buyer. Pagabot kan suspect sa lugar, tulos na ipinailing kani ang sarong caliber 9mm KG9 submachine gun asin kalibre 45 pistola na nasa laog kan duwang brown body bag. Siring man kan iabot na kan pusher buyer ang 45,000 pesos bodle money asin mag rulawasan ang mga pulis o magrulawasan ang mga operatiba asin tulos buminunot kan sa iyang badil ang suspect sa kapinaputukan ang mga paparani ng pulis dahilan para tamaan sa likod si Lieutenant Nestor Callos Jr. na maswerteng daipo tuminagos ang bala sa sulot na bulletproof vest kani. Marikas na nag-risback nin putok ang mga operatiba asin na tinamaan gadan sa dagan ang sinambit ng suspect na bawi digdi ang ipinagbibenta o pinapabakal ng mga badil pati na po service firearm kaning kalibre 9mm pistola, magazine asin mga bala. Bueno mga tugang, ako mapaaram ng loy-loy sa laukan na programang Bicol Connection. Sabi ni isa ni Hermana, mabuot daan ni si Oo, tama, mabait po at napakaganda ni Kagawad Aleya kan Piña Francia, Naga City. Miss you. Sabi ni Hermanang Monica, miss niya na si Kagawad Elia. Lalo na ang mga labas na mga sira. Iyota negosyante na pala ng sira ini si may sideline pala na Dracula o ng mga first class na mga sira sa dagat si Kagawad Elia. Bueno, ako po mapaaram na sa programang Bicol Connection. Salamat na maray kan sa inyong pagantabay. Sa ngarang kasi ko yung mga partner digdi sa stasyon, yaon digdi si Engineer Jim sa OCO, sa technical, yaon man si Rodel Cesar sa information. Asin yaon man po sa si Kagawad Ilma Dili Magaspi, masunod na mga programa. Standby po kamo for the next program ni Kagawad Ilma Dili Magaspi. Sa transmitter set po, yaon duman si Lindon Naturalio and Jimmy Guanzon. Ini po si Joey Habanalim, salamat kan sa inyo pong pagkantabay.